Aika, buliga. Buliga. Sabi mama. Di. Mama na. Mama. Papa. Di na. Aika. Ay. May meaning dyan. Lagot ko. Mama. Papa. Sino love ni mama? Sino love ni mama sa ni papa? Sagot. Sino? Ayun ako dito. Ayaw mo sa dito. Oh. Hi ka. Tatat. Asa si tatat? Ha? Uy. Busy oh. Bata oh. Busy ah. Bye-bye. Paano bye-bye? Paano bye-bye? Bye-bye. Oy. Bata. Ako dito. Bye-bye. Dito ka.